Tulang. Otik do songon tumpak nami na mangulahon, Tulang. Pasahaton nami do tulang nami 1 juta rupiah, Tulang, da. Alai ndang di kotak on. Mauliate ma di Tuhanta, horas. Ro hami sian tongatonga ni bunganta Sipitu Ama sektor Batu Aji Lama. Holan hata manjalang do hami ro, Amang Uda. Molo dos na tahatai taringot tu anggaranta, ba rap mangkatai do hita disi di laon-laon ni ari. Jadi molo tung so sadia pe pinasahat ni bunganta, las ma roham, Amang Uda da, dohot Inang Uda da. Songon i ma tu Sendrik ate. Selamat berbahagia ya. Asi ma roha ni Tuhan, hatop ma hamu dililiti andormu, maranak nang marboru, dipasupasu Tuhan. I ma tangiang nami, dison hami jongjong sian punguan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere nang ibebere. Laho pasahathon bunga ni holong nami. Otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma sian hami, pinasahat ma tu DBW. Enrico dan Parumaen, selamat berbahagia dan ingatlah apa yang didapat di gereja tadi, parpadanan. Jadi mulai sadari on mamungka parpadanan hamu, dan kami doakan keluarga besar dan kami juga keluarga secara pribadi mengucapkan, ya, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Mauliate, horas. Hari ini Tuhan telah memberikan berkat yang luar biasa. Satu rumah tangga yang baru dibentuk. Kami mengucapkan selamat kepada adik kami atas terbentuknya rumah tangga yang baru ini. Satu pesan pernikahan yang boleh kami sampaikan. Suami yang baik adalah suami yang menerima pendapat istrinya. Dan istri yang baik adalah istri yang menerima pendapatan suaminya. Inilah pesan pernikahan yang boleh kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga yang baru ini. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi songon nidok ni natuatua ma dohonon nami tu ho anak hasian Riko dohot ho Inang Rizky. Pinantikhon hujur ma tu jolo ni tapian, tusi hamu mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu.